Iha loron kinta-feira, dia 2 de outubro 2025, Asosiasaun Feto RAEOA ou AFR halo formasaun lideransa feto nian iha partidu polítiku. Feto mós prontu atu nune'e bele lidera iha RAEOA. Señora Deputada Lucia Teeke iha formasaun ne'e hateten katak oinsá feto sira atu dezenvolve ekonomia família no mós oinsá atu bele kria unidade feto nian, maske ida-idak inklina an iha partidu polítiku. Maibé tenke iha unidade atu nune'e bele dezenvolve ita-nia rai no ita-nia povu ida-ne'e. Ita hatene katak oinsá atu dezenvolve feto liuliu maneira feto sira iha Oekusi, liuhusi partidu ida-idak. Ita hatene katak durante ida-ne'e ita nota moos hela. Feto sira ne'ebé mak iha partidu ida-idak, ida-idak la'o tuir ninia partidu. Sira la hanoin oinsá atu tau hamutuk sira-nia hanoin ne'ebá atu hodi Oekusi ba oin. Ida-ne'e mak ohin ha'u ko'alia oinsá atu kria unidade para bele feto mós iha lian, iha komunidade, iha polítika, iha dezenvolvimentu ekonómiku iha família. Ita hatene katak tanba governu mós tau orsamentu liuliu ba feto sira ne'ebé mak atu hakbiit sira-nia ekonomia. Ami sei ko'alia liu, haree liu sira-nia orsamentu, oinsá atu hakbiit sira liuhusi orsamentu ne'ebé mak tau atu fó liuliu iha grupu orsamentu rotativu, grupu ne'ebé mak fó husi, ya, meius oioin ne'ebé mak oinsá atu suporta feto iha vida ekonomia. Ita hatene katak mós ohin ha'u ko'alia kona-ba iha tempu badak, liuliu 2026, ita sei simu podér lokál, hotu Asembleia Munisipál. Ida-ne'e importante tebes atu fó hanoin ka ou fó formasaun ba feto polítiku ida-idak iha partidu. Para liuliu Oekusi labele haree liu mezmu ita partidu oin, maibé ita-nia hanoin ne'e ida de'it. Oinsá atu tau hamutuk feto hotu-hotu husi partidu polítiku sira-nia hanoin atu bele hodi feto Oekusi ba oin. Ida-ne'e mak ha'u dehan oinsá atu unidade para bele feto ninia reprezentante hanesan iha eleisaun, liuliu xefe suku, liuliu iha institutu ne'ebé, se bele karik, feto ne'ebé mak iha kapasidade, ita bele propoin para hodi nia bele dirije tuir kapasidade, tuir nia background edukasaun. Ida-ne'e mak ha'u ko'alia para hodi bele oinsá feto Oekusi tenke unidade para atu luta ba dezenvolvimentu feto iha. Ha'u hanoin, se ita fó beibeik informasaun, se ita hakbesik an beibeik iha sira, liuliu ba polítiku na'in sira, ita iha, sira sei prontu atu simu. Tanba ita ezemplu, la'ós dehan feto la partisipa iha vida polítika. Iha 2016, ita feto maluk partisipa iha eleisaun suku. Maibé, na realidade, ita la fó oportunidade ba sira. Ida-ne'e parese mós ida be ami feto la suporta malu, ne'e mak nia impaktu ba ida-ne'e. Ho ida-ne'e esperiénsia boot ida, para ami bele ba oin karik, hanesan reprezentante feto Oekusi iha Parlamentu, mós fó hanoin nafatin ita-nia feto maluk sira iha RAEOA, para atu buka dalan, fó hanoin ida de'it, para atu hodi feto Oekusi ba. Mensajen husi Señora Deputada Lucia Teeke iha formasaun ne'e hateten katak fó nafatin formasaun ba ita-nia feto maluk sira, liuliu feto potensiál sira iha Oekusi RAEOA. Maibé labele halo iha vila laran de'it, mas presiza mós to'o iha ita-nia inan-feton sira iha baze ka área rurál. Ha'u hanoin ba mensajen ba liuliu ba Asosiasaun Feto Potensiál Oekusi, kontinua atu fó nafatin formasaun, fó nafatin informasaun, fó nafatin seminár ba sira. I la'ós ba iha ne'e de'it, liuliu ba feto reprezentante de'it, maibé bele mós hakbesik an ba iha área rurál, tanba sira iha ne'ebá mak bele hatene atu hatene feto ida ne'ebé mak sai hanesan kandidata. Ba hodi bele informasaun sira bele hatene. Oinsá mak ami feto nunka liu iha ne'e. Husi ita para hodi bele dehan se ita feto ida karik mak lidera. Ezemplu ida hanesan uma laran. Feto mak bele prioridade atu hatene uma laran nia kondisaun. Ida-ne'e mak se feto nia wainhira nia sai lideransa.